Bonswar, mersi ou finn swazir MBC pou inform ou. Dabor bann tit sa zournal la. Enn bidze realis, sobre ek performan pou repriz, relans ek rezilians lekonomi, pou ariv enn to krwasans 9 % pou lane finansier 21-22. Pou ena enn Project Monitoring Agency sou prezidans Premie Minis pou asire ki travay fer dan letan ek dan bidze, se deklarasion Minis Finans azordi gramatin. Ameliorasion kalite lavi dan Moris, 12 000 lakaz disi 2024, soutien gouvernman pou bann ki pe aste enn lozman, rekritman 4000 dimoun dan servis piblik ek aksantie konba kont ladrog, sete parmi bann lezot gro mezir nouvo bidze. Nou pou osi koz lor sekter PME ki reprezant enn anplwa lor de dan Moris. Bidze 21-22 fer provizion pou ed bann antreprener atraver bann fasilite danprin ek kreasion park indistriel. Deor, Joe Biden finn angaz li pou fer don 500 milion doz vaksin Pfizer, Moris lor lalis bann pei benefisier. Ek Euro 2020, Litali finn gagn so match kont Turki yer swar, skor final 3-0. Nou demar sa zournal la avek bidze 2021-2022 ki pou dominn sa edision la. Realis, sobre ek performan pou akseler repriz, relans ek rezilians nou lekonomi. Se avek sa bann mo la ki Renganaden Padayachee finn kalifie bidze 2021-2022. Li ti linvite Budget Breakfast Defi Media Group azordi. Li finn koz lor bann stratezi gouvernmantal, bann investisman, det piblik, lanplwa, bann nouvo pilie, bann prestasion sosial, bann aksion ki bizin aboutir a enn to krwasans 9 % pou lane finansier 2021-2022. Minis Finans finn osi anons mizanplas enn Project Monitoring Agency ek bann reynion de swivi sak mwa sou prezidans Premie Minis. Objektif, veye a seki linplimantasion fer dan letan ek dan bidze aloue pou bann mezir bidzeter. Pou aloue 65 milion roupi a bann proze propriete lor trwa lane ki pe vini. Pou Premie Minis, se enn bidze responsab ek realis. Lobzektif, se prezerv ek kree lanplwa atraver bann diferan alokasion finansier, kouma pou sekter touristik. Finn anons osi louvertir bann frontier, pe anvizaz lavenir avek serenite. Mantasha Guru. Nou pou revinn lor sa enpe pli tar, donk, dan sa edision la. E pou toutswit, dan bidze, finn anons plizier mezir pou proze 12 000 lozman sosial disi 2024. Finn osi anons enn nouvo politik pou soutenir bann ki pou aste enn lakaz, enn apartman ouswa enn terin pou ranz zot lakaz pandan sa lane fiskal la. Biento pou osi anons enn sistem ipotek ki pou kouver bann pre lozman. Maya Lutchman. Anlign avek lapolitik Un toit pour tous prone par le Premier ministre, 12 milliards de roupies pou al dan lakonstriksion de 12 000 unité de logements sociaux. 1285 unité pou konplete disi lafin de sa lane finansier la. Konstriksion de 2025 unité pou koumanse tre prosennman dan plizier rezion de lil. Enn lot mezir far konsernan lozman, rann aksesib a bann Morisien lasa de bann bien imobilie. A set efe, 2 miliar de roupi inn aloue pou soutenir lasa de bann terin, ainsi ki lakizision ek lakonstriksion de bann propriete rezidansiel par bann partikilie. Sous le leadership du Premier ministre, notre philosophie est d'améliorer sans cesse le niveau de vie de chaque Mauricien. Par le biais de ce budget, nous faisons un pas supplémentaire en avant pour faciliter l'accès à la propriété résidentielle. Le gouvernement remboursera jusqu'à 500 000 roupies du coût d'acquisition d'une propriété ou d'un terrain résidentiel, ainsi que du coût de la construction d'une résidence dans le pays. Finn osi met an plas enn plan pou lipotek ek bann plan danprin pou le lozman a oter de 80 % destine a bann travayer indepandan. Kikenn ki pe aste enn lakaz a 5 milion roupi, li pou gagn enn grant de 250 000 roupi. Si nou met 2 miliar roupi lor latab pou sa mezir la, si sa fonksionn a 100 %, se 40 miliar de roupi d'achat de lozman, de terin e de konstriksion. Lor konstriksion osi, nou pe fer li. Si ou pe al konstrir ou lakaz, nou pe fer de sort ki bann labank komersial, kot zot pou donn bann home loan a 100 %. Pou lapremier fwa, nou pe vinn avek enn mezir pou ki tou self-employed, dan so kapasite de repeyman, hein, si li pe deklar so reveni, et cetera, e tou bann dimoun ki lor kontra, zot pou gagn enn home loan ziska 80% de la valeur du bien. Lerla zot, zot pou bizin trouv le 20% restant. Donk, tou sa bann mezir la pe fer pou ankouraz lakonstriksion. La SIC, State Investment Corporation, e le Rose Belle Sugar Estate pou met an vant kelke 2000 lo de terin a des fins résidentielles. Kouma mo ti pe dir ou inpe pli boner, pou aloue 65 miliar roupi a bann proze prioriter lor trwa lane ki pe vini. Pou Premie Minis, se enn bidze responsab ek realis. Lobzektif, se prezerv ek kre lanplwa atraver bann diferan alokasion finansier, kouma pou sekter touristik, finn anons louvertir bann frontier ek pe anvizaz lavenir avek serenite. Mantasha Goulou. Mieux Ensemble, se tem bidze 2021-2022. Li artikil li lor trwa ax stratezik: redresman, renesans ek rezilians. Sa bann pilie la pou donn enn nouvo souf a diferan sekter ek lindistri ki finn afekte par pandemi COVID-19. Pou Premie Minis Pravind Jugnauth, li enn bidze responsab ek realis ki pe prepar Moris a enn nouvo normalite. Parmi bann mezir for, reouvertir frontier ki finn prevwar an de faz, le 15 zilye e 1 oktob 2021. Li viz osi a protez bann lanplwa atraver mintien bann ed finansier a bann lanplwaye sekter touristik. Sa bidze la, li osi fer provizion pou lozman sosio, devlopman indistriel, proze drin atraver lil, transpor routie ek metro, e osi servis finansie. Malgre pandemi COVID-19, enn fon finn aloue pou rapor PRB. Par nou rezonnman, seki nou pe trouve dayer larealite de lavi, avek enn pandemik ki pe frap nou o nivo internasional, li pa fasil pou amenn enn pli meyer bidze ki sa. Lepep sorti gagnan. Mo trouv li ase korek, ase korek, bann propozision ki finn dir. Espere, kouma dir, li reysi fer so bann zafer ki linn dir li pou fer. Mo trouv li fer enn bon travay, li pe get bann zanfan, li pe ed bann zanfan. Ena boukou zanfan aster, zot dan lapovrete. E boukou bann bon aksion, bann mezir ki zot pe anonse, mo trouve ki touris pou koumans vini, laktivite pou grandi, e bann dimoun pou ena travay. Zafer pou dimoun mizer, li bon. Li met enn kote, li pran enn kote. Selman pli boukou li done. Bizin bien pase, pou bien kontan, anfin, sa ki minis inn fer, li pe fer pou noumem bien. Li bon mem bon sigaret. Parski bann zenn aster la, zot pa aktivite, nek zot al tabazi, zot aste sigaret, zot fime. Lozman pou bann dimoun ki pena, zot dan problem, pe ed zot, sa bien bon. Parski apre bann dimoun ki et kouma MRA, bann dimoun pa'nn travay, zot gagne, zot kapav viv. Sa si li bon, bann dimoun ki pena nanye, zot gagn sa, zot soulaze. Seki nou trouve pe fer bon, nou dir bon. 65 miliar roupi finn inzekte dan bann proze prioriter lor trwa prosenn ane. Avek plan relans sou linpilsion bann investisman, gouvernman pe miz lor enn krwasans ekonomik 9% pou lekonomi morisienn an 2021-2022. Enn bidze novater ki pe prevwar notaman 1 miliar roupi pou enn sekter porter, sekter farmakolozi ek bioteknolozi. Enn kapital inisial 1 miliar roupi pou investi pou permet Moris prodwir so prop vaksin kont COVID-19. Moris pou osi alavangard teknolozi avek lintrodiksion roupi dizital lor enn baz pilot. Bann PME finn larzman afekte par kriz saniter. Sa sekter la reprezant enn anplwa lor de dan Moris. Dan bidze, finn fer provizion pou ed bann antreprener an se ki konsern relans ekonomik ek kreasion lanplwa. Ena bann fasilite danprin sou COVID-19 Special Support Scheme ziska 1 milion roupi ek kreasion bann park indistriel. Christelle Lebras. Sandra Bosquet, li enn fleris. So lantrepriz, li dan Vacoas. Avek kriz saniter, nepli ena okenn levennman sosial, nepli ena osi bann komann ki pe vinn rar, bann klian osi. A kot so soulazman kan finn anons konstriksion enn park indistriel pou bann antreprener. Par rapor a sa park ki zot inn deside pou fer ver Solferino la, mo trouv sa enn zafer extra, parski sa pou met nou an vizibilite, lerla nou pou fer nou konet, e sirtou bann dimoun dan lezalantour de Vacoas, de Quatre Bornes, de Curepipe, mem inpe pli lwin osi, pou vini e pou trouv bann antreprener. Parski sakenn bizin trouv so prodwi pe exele. Dan Goodlands, Gora Nourdali, direkter enn sosiete inportasion pies resanz bann loto, dir ki li optimis konsernan relans so lantrepriz apre konfinnman. Mezir la, li favorab bann SME, sirtou avek Covid, problem ki nou finn gagne, sirtou avek bann problem cash flow. Nou, nou dan wholesale, nou distribie atraver lil. Me nou bann klian pa'nn travay, zot pa pe kapav fer repayment. Alor, sa loan ki finn done pou 1 milion avek 0.5% intere, sa li interesan pou nou. Lor bidze isi, nou trouve ki enn tax sipoze peye 30 zin, inn postpone, inn delay li up to 30 desam 2021. Sa, li favorab pou nou. Nou gagn Covid Fund avek Labank Devlopman, 0.5%. Premie Minis Pravind Jugnauth akord enn priorite a bann tipti ek mwayenn antrepriz ek li viz ed zot relans zot lantrepriz. Bann PME, enn de sekter kle pou lakreasion bann anplwa, ensi DBM pe akord enn seri fasilite ki pou etann a plizier sekter aktivite. PME, nou pe dir tou sekter, egalman bann breeders, bann fishermen, egalman bann women empowerment, le 100 000 roupi interest free ki pe extended a tou sa bann sekter la. Egalman, le loan d'1 milion osi pe extend a tou sa bann sekter la. E kouma zot kone, nou pe deza konstrir de SME park. Sa bann SME park la, nou pe donn bann la enn rebate de 30% lor zot rental. Sa park indistriel la pou konstrir lor 5000 met kare dan Solferino ek 20% de bann lespas pou aloue gratwitman a bann start-up. Finn prevwar reouvertir bann frontier le 15 zwiye. Dan enn premie tan, li pou rezerve zis a bann touris vaksine. Se apartir le 1 oktob ki tou bann touris vaksine avek enn tes PCR negatif pou kapav vinn Moris san restriksion. Dikou, enn gran kanpagn promosion pou destinasion Moris pou koumanse biento. Finn aloue 420 milion roupi a MTPA pou sa. Nou retrouv Mantasha Guru. Moris pe prepar li pou ouver frontier apartir 15 zwiye 2021. Enn reouvertir ki pou fer an de faz. Dan enn premie tan, bann touris vaksine pou otorize dan pei pou bann sezour dan lotel inikman. Apartir 1 oktob, tou bann touris vaksine ki ena enn tes PCR negatif pou admi lor teritwar morisien san okenn restriksion. Enn anons ki bann operater sekter tourism ti pe atann. 420 milion roupi finn aloue a MTPA pou demar enn kanpagn promosion lor plizier pei. Depi lapandemi, le tourism ete a lare. Donk, sa nouvel la vinn rekonfort nou. Donk, ena bann marse ki nou pou sible. Sa lafaz 1, se sirtou Lerop, Lemira, donk, ki an lign de mir. Nou deza an kontak avek bann gro tour operater pou nou donn zot nou sipor. Apre, nou pe al boukou ver enn stratezi dizital. Donk, kouma ou kone, azordi, 90% du marketing se fait par le digital, ki pou ogmant nou vizibilite lor sa bann marse la. Pou bann operater sekter tourism, Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme pe etann pou 3 mwa ziska mwa septanm sa lane la. Enn soutien finansie ki ziska zordi finn permet pou ed anviron 50 000 personn a oter 8,5 miliar roupi. Pe atann 650 000 touris okour bann 12 prosin mwa. A note ki frontier ti res ferme depi plis ki enn an. Finn aloue 10,3 miliar roupi a lafors polisier, sirtou ekip zot pli bien dan lalit kont ladrog, enn konba ki ti touzour enn de bann priorite gouvernman Pravind Jugnauth. Pou rekrit 4000 polisie sa trwa prosin lane la, osi finn debours 23,5 miliar roupi atraver Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme, bann alokasion ki pou prolonze pou tourism ek bann PME pou prezerv travay. Minis Finans finn revinn lor gouvernman so plan rekritman pou kre bann nouvo loportinite travay pou anviron 4000 dimoun dan servis piblik. Nitoucha Jia. Bidze 2021-2022 repoz lor filozofi Ansam nou avanse, enn bidze responsab ek realis ki prepar pei a enn nouvo normalite, kouma Premie Minis finn dir li. Konba kont ladrog res touzour priorite absoli Pravind Kumar Jugnauth. Program rekritman gouvernman pou tous osi lapolis, pou rekrit 4000 polisie dan trwa prosenn lane. Sa bann polisie la pou ede pou lager kont bann trafikan ladrog. 4450 fonksioner pou rekrite pandan sa lane finansie la. Sa bann anplwaye la pou kontribie pou asire ki ena enn servis piblik for, rezilian ek efikas. Bidze 2021-2022 finn osi fer provizion pou formasion anviron 10 000 dimoun pandan prosin lexersis finansie, anviron 6 000 somer pou forme sou National Training and Reskilling Scheme. Dan sa mem lelan la, National Apprenticeship Programme pou lans enn formasion pou anviron 750 apranti, ki pou gagn enn alokasion mansiel 5 000 roupi ek enn indemnite deplasman 1000 roupi. Anviron 1000 zenn pou benefisie SME Graduate Programme. Sak partisipan ki pou dan sa program la, li pou benefisie d'enn stipend monthly de 14 000 roupi si zame li enn degree holder e de 10 200 si li enn diploma holder. Dan sekter ledikasion, pou rekrit plis ki 800 personn. Zot rol, donn enn meyer soutien pedagozik a bann zanfan pre-primer ek primer. Sansibiliz lemond antie lor Chagos, so detasman ilegal depi Repiblik Moris, ek organiz enn vwayaz laba, enn deplasman dirize par Premie Minis. Dan so bidze, minis Finans finn prevwar 100 milion roupi pou sa. Olivier Bancoult, depi group refizie Chagos, pe akey sa nouvel la avek boukou lazwa. Li dir li pe atann sa retour la avek inpasians. Li finn koz avek Cynthia Moutou. Personelman, mo akeyir li avek enn gran lazwa, sirtou sa vizit par bann Chagosien ki pou dirize par Premie Minis pou al lor Chagos. Apre tou bann lager internasional ki finn fer, be, nou pe atann sa vreman avek boukou dinpasians. Nou swete ki sa kapav realize le pli vit posib, parski ankor ena sa lespwar de bann dimoun kapav trouv landrwa kot zot finn ne, kot zot fami finn antere e kot zot paran finn ne. Mo panse ki le vwayaz, li pou enn etap vreman tre inportan e anmemtan pou gete, pou, kouma dir, lavenir Chagos, lakonstriksion, tou bann zafer, bann infrastriktir, kouma pou ete. Konsernan vaksinasion kont COVID-19, yer Prezidan Amerikin Joe Biden finn anonse ki Lamerik pou donn 500 milion doz vaksin Pfizer gratwitman a 92 pei ek lekonomi atraver lemond. Moris lor sa lalis la. Pou avoy sa bann doz la apartir out sa lane la ziska zin lane prosenn. Nou fer lepwin avek Claudette Geoffroy Gadevadou ek Kavin Tapesar. Sit web Organizasion Mondial de la Sante pe raport se samdi ke Lil Moris fer parti bann pei benefisier inisiativ amerikenn Joe Biden ki konsiste a donn gratwitman 500 milion doz vaksin Pfizer kont COVID-19. Sa bann vaksin la, zot konsidere kouma lepli sir e efikas kont la COVID-19 e tou so bann varyan koni, e zot pou distribie a 92 pei a reveni feb ou intermedier. Sa distribision la pou fer atraver fasilite COVAX de Gavi e de Linion Afrikenn. 200 milion doz pou distribie apartir mwa out 2021 e leres 300 milion doz Pfizer pou livre diran sis premie mwa 2022. Se sera ainsi pli gro don vaksin COVID-19 par enn sel pei. Administrasion Biden res fermeman atase a repons mondial a COVID-19 e a lafin rapid de sa pandemi la. Li pronn egalman enn lakse ekitab a distribision bann vaksin sir ek efikas atraver lemond. Konsernan sitiasion COVID-19 dan Moris, bann laboratwar Minister Lasante finn analiz plis ki 1000 tes PCR a 5 er edmi azordi tanto. Pa finn anrezistre okenn ka pozitif ziska ler. 657 dimoun konsidere kouma geri depi sa maladi la finn kapav retourn zot lakaz. Moris ena 307 ka aktif, selon kominike Minister Lasante azordi tanto. Nouvel deor, apre bann premie kontak, bann dirizan bann grann pwisans G7 finn rant dan le vif du sujet azordi. O meni de zot bann diskision, prevansion bann kriz saniter, entre autres. Yer zot finn afis enn fron ini dan kad koumansman zot some dan Langleter pou remet lemond sir pie apre pandemi COVID-19 atraver partaz 1 miliar vaksin anti-COVID pou koumanse. Sa rankont la finn prevwar ziska demin, se premie rankont an personn dan preske 2 an ek li permet retour bann reynion de travay. Football aster la avek Euro 2020, Litali finn antam sa konpetision la avek enn sikse merite. Apre plizier sitiasion non konverti, li finn fer ladiferans apre mitan kont Tirki yer. Skor final 3-0, sete enn match pou group B. Azordi, ena trwa match. Finn ena Pei de Gal kont Laswis pou group A depi 5 er tanto azordi. Apartir 8 er aswar, Danemark pou fas a Finland. Ek apartir 11 er aswar, Belzik pou kont Larisi. Match Langleter Kroasi pou an direk lor MBC demin, apartir 4 er 50 tanto, avek dabor enn plato spesial. Nou revinn lor Moris avek nouvel letan. Lantisiklonn o sid de bann Maskarin pe mintenir bann alize modere ek fre lor nou rezion. Bann niaz mwin aktif pe kontign travers lil. Pou prosenn 24 er, lesiel pou niaze aswar ek demin gramatin avek inpe lapli okazionel lor bann terin zelve. Tanperatir minimal 16 a 18 degre lor plato santral, 20 a 23 degre lor lakot. Lesiel pou mi kouver lazourne, lamer pou for odela de bann resif avek bann oul depi lesid ki pou fer 2 met 50. Bann sorti an otmer ek dan bann lagon lesid ek sidwes, zot donk dekonseye. Mare ot demin 1 er 38, mare bas 19 er 56, leve di soley 6 er 42. Vwala donk, se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.